Hiai YouTube channel ngainatute leh midangte khualna a hiai a video kipost te ana share sawn zelte tungah a masa in kipahthu kon gen ahi. Maban a video hong kipost dite i na muh zelna din hiai channel subscribe nailoute'n ana subscribe le chi in i kichial ahi. Ei gingtute hi Bible a kibulphuh Christian gindan dik leh tang zui ding a thupiak i hi a, gindan dikloute apan kiven ding ahihdan i Bible a mun tamtak ah kigelh hi. Hiai gindan dikloute apan i kiven theihna ding un amaute gindan leh zuihte theih poimoh hi. Hun paisa ah Christian cult group bangzah hiam i sut khin ta ua, Pathian pina toh maban ah leng sut khawm zel le i chi a. Tuni in Christian cult group dang, Christian Science kichite toh kisai sut khawm le i chi ahi. Hiai saptuam a om mi minthang khenkhatte hiaite khong ahi uhi. America te khangthu a mang nawnlou ding mi minthang mahmah Marilyn leh Christian Science saptuam a ana khangkhia hi dan ahi. A nung in ahihleh Judaism a lut dan in kigen hi. Hiai Allen leh Robin Williams te khong bang leh i thei mahmah ding un ka gingta ahi. Hiai Christian Science saptuam ahihleh 19th century hun a America gam a hong kipan khia ahi. Hiai gindan leh saptuam hon pankhetu ahihleh Mary Baker Eddy ahi. Mary Baker in hiai gindan thak toh kisai 1875 kum a laibu a gelh Science and Health kichi a hon taklang masapen hi. Hiai laibu ahihleh Christian Science gindan zuite adia Bible bang a poimoh khat ahi. Mary Baker in hiai laibu a hon khiak nung kum 4 nung in America gam a Massachusetts State a Boston kichihna mun ah hiai saptuam thak hon din khia hi. A biakinte uah Church of Christ Scientist chih gelh zel uhi. Hiai gindan chituam deuh hon pankhetu nu Mary Baker Eddy ahihleh 1821 kum July ni 16 in America gam a state neuchik New Hampshire a Bow kichihna mun ah ana piang hi. A pian tung a a min ahihleh Mary Morse Baker ahi. Unau guk lak a a neu pen ahi a, a pa min ahihleh Mark Baker ahi. A nu min ahihleh Abigail Ambrose Baker ahi. Mark Baker leh a inkuante bel Protestant ana hi uh ahi. Mark Baker ahihleh khalam lunglut mahmah ahi a, zing leh nitak in a inkuante sawtpipi thumna neihpih zel hi. Mary Baker hong let takin a pa Calvinist gindan zuih pen pompih thei mahmah lou hi. A gindan uh a kikalhna ahihleh Bible a tangtawn gawtna toh kisai khong ahi. Mary Baker bel a neu lai in dam thei hetlou a, huaiziakin school hoihtak in kai theilou hi. A laisimna toh kisai a a u Albert in a chang a a hilh zel chihlouh amah leh amah a kizon hi tangpi hi. Kum 22 ahihin George Washington Glover toh kiteng ua, kha 6 khong a kiten nung un a pasal in sihsan hi. A pasal sih nung in tapa nei a, a min ding in a pasal min mah George Washington Glover II phuak hi. Kum 10 vel nung in pasal nei nawn a, a min ahihleh Daniel Patterson ahi. A pasal dentist ahi a, a pasal Mary tung a ginom zoulou dan in kigen a, kum 10 val a kiten nung un kikhen uhi. Huchiin a pasal nihna toh a kikhen uh kum 4 nung in pasal dang khat Asa Gilbert Eddy toh hong kiteng nawn ua, a pasal in kum 5 nung in sihsan hi. Mary Baker in a hinkhua salam leh lungsim lam ah damlouhna leh buaina tamtak ana paltou den hi. Huaiziak khong ahi dia, a pasal thumna in a sihsan nung in hihdamna chih lam khong lunglutna hon nei in America gam a Maine State a Portland kichihna mun a om lungsim lam damlouhna enkol siam Phineas Quimby kiang va zuan in huai ah damna va ngah kichi hi. Huchiin Phineas Quimby nungzui hoihtak hong suak a, hiai mipa mi hihdam dan enton in midang tungah hon zang hi. Hiai pa mi hihdam dan ahihleh khophawk lou a mi omsak leh mi tunga khut ngak chih khong ahi. Hiai Phineas Quimby mi hihdam dan pen Mary in genthang in Phineas Quimby in Jesu mi hihdam dan mukhe thak dan in gen hial hi. A nungin Mary Baker in hiai Phineas Quimby nungzuihna nusia in amah chauh in mi hihdamna hon pan hi. Phineas in ama mi hihdam dan leh nasep dan pen The Science of Christ chia, Mary Baker in Amah chauh a hong kipat takin Christian Science hon chi hi. Mary Baker in Jesu khovel a hong pai lai a, a mi hihdam dan pen tulai khovel a zat theih lai ding a gintakna ana nei kike hi dan ahi. Phineas Quimby sih nung sawtlou in America gam a Massachusetts State a Lynn kichihna ah February ni 1, 1866 kum in lampi ning a vuk lak ah Mary Baker hong kitalpuk kha hi. Hiai ah a nungguh sukha zek in khophawk lou in om kha hi. Mary Baker gen dan in hiai a a kisukkhakna pen nasa mahmah dan a doctor ten gen uh ahi chi a. Ni thum nung in a Bible a Matthai bung 9 tang 2 apan tang 8 a Jesu in zeng a hihdam dan toh kisai sim kha kichi hi. Huchiin huai hun ah amah a damna nei in a lupna apan dingsuah a damsiang kichi hi. Hiai hun in Mary Baker bel kum 44 a upa hita hi. Hiai a kisukkhak dan leh damna a ngah dan amah enkoltu homeopathic doctor Alvin M. Cushing gen dan in Mary kisukkhakna pen serious hetlou dan in gen a, Mary lamdang taka damna ngah hilou a, hiai doctor pan a damdawi zatte ziak hizaw dan in gen hi. Ahia Mary Baker in bel hiai damna a ngah ni 1866 kum pen Christian Science a kipat khiak ni dan in chiamteh tinten hi. Mary Baker in bel hiai damna a ngah ni pen Jesu hong pai nawn ni toh kituak kha chet dan in gen a. Mary Baker gen dan in Jesu hong pai nawnna pen muh theih louh leh khalam vai dan in gen a, Christian Science tungtawn a hong kilang khe dan in gen hi. Mi khenkhat ten Mary Baker pen Pope dan a a sap pen uh pom kei mahleh nu dan in kikoih a, Jesu toh kikim dan in kingaihsun hi. Bible a Kilakna bung 12 a numei kigelh pen tangtunna dan in leng kigen hi. 1910 kum in Mary Baker si a, himahleh a nungzui khenkhat ten a si dan in koih theilou uhi. Khenkhat ten lah hong thou nawn di dan in gingta ua, himahleh a ginna uh vuaksuak maimah hi. Mary a sih tan in America ah Christian Science te biakin 1077 om a, England ah 58, Canada ah 38 leh mun tuamtuam ah 28 om hi. A kigawm in 1201 khong pha hi. Hiai saptuam a hong thangsan laitak 1936 kum in America ah biakin 1100 leh milip 270,000 val Christian Scientist om zou uhi. Khovel pumpi ah biakin 600 leh milip 100,000 toh 400,000 kikal lak di khong om zou uhi. India ah leh Christian Science saptuam om a, Mumbai, Bangalore chihte khong ah leh biakin nei uh hi dan ahi. Hiai Christian Science saptuamte doctrine i sut ma un, hiai a thumalte ana chiamteh leh, Christian Science saptuam i chih leh Christian Scientist te i chih kha kibang ahi. Hiai Christian Science saptuamte kha amau Christian Scientist kichi uhi. Hiai saptuamten hinna Pathian ahi a, Pathian thil bangkim hihthei ahi chi uhi. Pathian in personality neilou chi dan in gen uhi. Hiai Christian Science saptuamten Pathian nature a explain chiang un, Pathian pen nu leh hi a, pa leh ahi chi uhi. Mary Baker in First Women's Liberal Movement hon pankhia a, Pathian pen pa leh nu Pathian chi in address hi. Hiai Christian Science saptuamten Trinity i chih pomlou ua, amau ngaihtuahna dan ah Trinity pen Pathian khat hilou a, Pathian tampi biakna suak ahi chi uhi. Hiai Christian Science saptuamten Jesu leh Khrist a tuamtuak dan in gen uhi. Jesu pen mihing maimai ahi chi uhi. Jesu ahihleh highly enlightened ahi chi ua, khalam toh kisai saupi tung a, midangte sang a khalam thil thuktak mu thei a, theihna thuktak nei Christian Scientist hi ahi chi uhi. Jesu pen hiai Christian Scientist te adia etton ding hoihtak ahi chi uhi. Jesu pen Khrist hilou ahi chi uhi. Jesu pen mihing maimai ahi a, tangtawn a om Khrist pen hi zenzen lou ahi chi uhi. Jesu pen kha, khalam thil toh kisai a Pathian lungsim i chi diam ah, huai theisiamtu mihing masapen ahi chi uhi. Jesu in hin didan diktak hon sinsak a, vangam lampi hon kawkmuhtu ahi chi uhi. Jesu leh Khrist hoihtakin khenkak ua, Khrist pen vangam lampi ahi chi ua, Jesu pen huai lampi hon kawkmuhtu ahi chi uhi. Khrist pen Pathian tapa ahi a, Pathian hilou ahi chi uhi. Khrist kha kha ahi a, thudik, hinna leh itna ahi chi uhi. Cross a thuak pen Khrist pen hilouin mihing Jesu pen ahi chi ua, Khrist kha in Jesu taksa hong tenkhum maimai ahi chi uhi. Khrist pen kilhden a om ahi kei a, ei a dia si zenzen lou ahi chi ua, mihing Jesu pen kilhden a om a, cross a si hizaw ahi chi uhi. Christian Science saptuamte'n Kha Siangthou pen Pathian khat danin gingta lou ua, Jesu in khamuantu hon chiam pen Kha Siangthou hilouin divine science ahi chi uhi. Hotdamna i chih cross a pat hong kipan danin gen lou ua, higher consciousness event ahi chi uhi. Amau lawi gindanin mihing tengin tangtawn a dia hotdamna nei ahi chi uhi. Mihingte ei leh ei kihondam i hi a, kuamah in hon hondam hilou ahi chi uhi. Tua banah mihingte sih nung leh hun tawp ni chianga vaihawmna chihte om dingin leng gingta lou uhi. Mihingte Pathian batpih a siam ahi chi ua, guh, sa leh sisan, khuak chih khawng nei a kibawl hilou ahi chi uhi. Mihing i chih hoih bukim leh tangtawn a om den ding ahi chi ua, mihingte damlou chih leng om theilou ahi chi uhi. Damlouhna i chihte i ngaihtuahna maimai leh ngaihtuahna diklou ahi chi uhi. Huaiziakin mi kuahiam a damlou a leh a damna dia a ngaihtuahna diklou pen a khek ding ahi chi uhi. Hiai Christian Science saptuamte gindanin khelhna i chih omlou ahi chi ua, mihingte lungsim a ngaihtuahna diklou ahi chi uhi. Pathian in thil bangkim bawl a, a thilbawlte a hoihlou bangmah omlou a, khelhna, damlouhna leh sihna i chihte a om taktak banga kilang lah om hetlou, i ngaihtuahna maimai ahi chi uhi. Thil hoihlou leh diklou kichite peuhmah zuau ahi a, i ngaihtuahna maimai ahi chi uhi. Leitunga Khrist a hongpai leh hiai i ngaihtuahna a diklou, khelhna omlou pi a omdan a i gintakte khong subei dia hongpai hi chi uhi. Huaiziakin amau koih danin mi hotdam louh kuamah omlou a, hotdam kihi vek ahi chi uhi. Hiaite'n angel leh dawi i chihte om dingin gingta lou uhi. Hiai angel leh dawi i chihte khong gindan pen Khristiante phuahtawm maimai hi chi uhi. Hiai Christian Science saptuamte'n Second Coming i chih pen ngaihsak leh genkhakin nei hetlou uhi. Hiai Christian Science saptuamte adin khelhna a pukna i chih in omzia neilou hi. A ziak bel amau khelhna gingta lou ua, Khristiante phuahtawm maimai danin koih uhi. Bible pen huchitelin koih thupi lou uhi. Mary Baker in ama muh leh gente pen toh Bible thute a poimoh dan kikim danin pom hi. Christian Science saptuamte'n Mary Baker laibu gelh pen final authority danin pom ua, Bible thuguk theihsiamna dia Mary Baker laibu pen pansan ngai ahi chi uhi. Sihna leh khelhna gingta lou uhi. Hinna i chih pen chu a om taktak ahi a, himahleh sihna i chih pen mihingte ngaihtuahna maimai ahi chi uhi. Mihingte pen khial theilou, damlou theilou leh si theilou ahi chi uhi. Vangam leh meidil kichite mun hilou ahi chi uhi. Mary Baker gen danin vangam i chih pen i ngaihtuahna a tun ding ahi chi hi. Maban a vangam kitung ding hilou a, vangam i chih tu hun a om ahi a, i ngaihtuahna a vangam a hin theih hi gige ahi chi hi. Meidil i chih pen ahihleh mihingte kihihlauna lel ahi a, a omlou ahi chi uhi. Hiai Christian Science saptuamte toh kisai hiai zah khawngin i hun sak phot di ua. Maban ah Christian cult group dang toh kisai i sut sawm nawn ding. Midangte khualna in hiai video ana share sawn chiat le i chi ahi. Kipak e.